Tere hommikust! Kell on 9 vist? Vist? Ma pole kindel. Aga ma olen ärkvel mingi enne 8 juba. Ja ma olin lihtsalt chillisin poodis. Aga täna tuleb veits teistmoodi video. Ma olen tegelikult seda ammu tahtnud teha. Sest mulle meeldib endale neid megalt vaadata. Aga what I eat in a day videod, ehk siis mis ma päeva jooksul söön videod, on ühed mu lemmikud mitte ainult YouTube'is, vaid ka TikTok'is. Ma tahan ka teha. Ma olen kunagi karantiini ajal proovinud seda filmida, ma ei tea, kuhu see footage kadus ja kuidas see on kadunud. Siis ma mõtlesin, et why not nüüd? Ja mul on kerge tuju nagu juba meik peale panna. Ma ei kanna meiki üldse enam. Põhimõtteliselt. Nii, igatahes. Nagu ma rääkisin, mul on tuju täna meiki teha. Ja mul tuli eile PR back. Back, jah. Pakk. Ma tahtsin näada package ja pakk. Pakk. Mul tuli pakk. PR pakk. Oriflameilt. Oma kiri ka. Giordani Gold sarja tooteid saadeti mulle siis. Toonivad ja niisutavad pärlid. Klassikalised puudri pärlid. Verdissimo volume ripsme duši. Ja Age Defying Serum Boost jumestuskreemi. Mõnust katsetamist sinu Oriflame. That's cute. Arsana PR. OMG. Kui ilus PR pakk. Esiteks. Love her. Love her already. Ma võiks ka nii ilus olla näha praegu. Ja siis kui avada. How beautiful is this nagu. Need on PR pakid, mis on next level. They be looking cute. Okei, ma lihtsalt kasutan neid asju, mis siin on juba. Eeldan, et see on primer. Tinted moisturizing pearls. Face primer. Nõdugas ta annab mulle siis nagu jumet, maybe. Okei, vaatame. Appi kui äge. Hästi keelja ja vedela tekstuuriga, mis mulle just meeldib. Ei ole kuidagi õline. Lõhnab nagu, ma ei tea, kas te olete käinud, enamus ikkagi ma arvan on näohoolduses, nagu päris näohoolduses. See lõhnab nagu need seerumid, mis seal peale pannakse. Okei. Kergelt tacky, et jumestuskreemest peale jääb. Aga see tegi mu näo nii pehmeks. Jahutab ka nagu veids, võibolla ma olen tundub. Siis mulle pandi siia jumestuskreem. Ma selle kätte saaks oma. Seerumiste kätega. Sain. Ja mulle pandi Ivory Pool värv. Ma tean, et eestlast on valged. Aga ma võin juba ette öelda, et kui PR backi keegi veel soovib saada, ärge saadke mulle kõige valgemaid värve, sest et mu tava foundationi värv ja see. Ja see matchib mulle perfektselt. Aga proovime. Vaatame, kui valgeks meid teeb. Not bad. See ei ole üldse liquidi, nii et ma eeldan, et ta on medium või full coverage, aga samas see ütleb serum boost, nii et okei, miks see matchib nagu? Kas ma olen endale valetanud, et mu tavaline foundation on minu värvi, või? Tüüpiline. Mul ei ole see võetitud, aga savi. Okei, see ei ole full coverage. Aga omg. Okei. On pigem sõike light medium. Oh my god! Tegelikult asi on sõike, ma tavaliselt hommikuti, kui ma kohe nagu ärkan, ma ei söö.
Aga kui ma nagu muidu märkan hiljem ja ma ei tea, kas ma olen ainult, kui märkan hiljem, mul ei ole hommikul kõhtühi, nii et ma tavasti söö hommikusööki. Kui märkan varem, siis mul on nagu põhimõtteliselt kohe kõhtühi ja ma olen nagu mingi... Ma tippisin kaks korda seda siia sisse. See on ikka väga pigmented. Oh my god, kui ilus värv. Ma just hiljuti tellisin midagi Oriflame'ist. Mul on vist isegi siin see. Ma tellisin siukse mulle nagu pulga. Ma ei pane teda tavast nagu üli palju. Ühesõnaga, praegu ta näeb veitsi imelik välja. Aga see on täiegi ilus, kui on meik peal. Ei sõrnalt paned ja siis ma panen veel seda... Siis ma panen veel seda mulle balsamit peale. See on ikka väga pigmented. Ma kujutan ette, et see... See potsik kestab reaalselt mingi 10 aastat enne, kui see otsa saab. Sest ma panen korra oma pinsli sinna sisse. See on nagu mingi... I'm here. Okei. Okay. Ja ripsmedus on viimane. Okei. Okay. Ma tunnen, et see formula... On hea isegi. See ripsudusel, aga see hari on lihtsalt nii ekstra. Ta ei pea selline olema. Ta ei tee mitte kuidagi mitte midagi paremaks, et ta selline on. Ta on lihtsalt üritatud puusimaks teha. Et, ma võin austada, et mulle üldse ei meeldi see ripsudus. Kõik mu jumaldan, aga nagu ma olen enne öelnud, siin saab ainult ausaid arvamusi. Ma ei hakka teile midagi pähe määrima. Kõik mu mega ripsnurus, not so much, nii et ma panen oma Primarki oma peale, mis on veekindel ja mega nice. Näe, las ma olla, las ma lihtsalt olla. Lähme kohvile. Mul ei ole kõht tühi veel tau. Ma teen kohvi nii kaua, siis ma mõtlen, ma joon oma kohvi, olen TikTokis veits ja siis vaatame, kas mul läheb kõht tühjaks selle aja peale. Siin on mu armas kohvimasiin, ma kutsun teda pingviiniks, sest ta on reaalselt nagu pingviin. Mul on valikus kafelate kapslid või ma eile ostsin proovimiseks Starbucksi macchiato karamell. Või ma proovin seda. And now we wait, et see masin kuumeneks. Ma ei tea, kas mul läheb sinna magusained, muidu ma kasutan suhkruasendajat, sest siin on 0 kalorit. Või siis, kui mul on cheeky day ja ma tean, et ma terve päev nagu suudan dieeti pidada, siis ma alustan hommikut kohviga, kui mul on karamelli kastet. Aga kuna see kohvi on juba karamell macchiato, siis mul on mingisugune veits aimdus, et ta võib olla magusemapoolne. Sorry, ma olen siin. Ma räägin siin. Tuli läks roheliseks. Nii. This bitch is black. See on täiesti must kohvi. See on ikka siis. Mekime seda kohvikest siis. See kohvi oli 74 kalorit kapsel. Plus ma panin kaerapiima, seal ei ole väga kaloreid. Ma pakun, et sinna tuli... No, ümardame 100 kalorini. Kohvi 100 kalorit on tegelikult päris palju nii, et...
ausalt võin öelda, ei keri. See rippu off ja need kapsled on veel kallid ka. No, väga rõve. In the bin you go. See kohvi saab 1,50. Üks tuleb sellest, see on kohvi. Pool punkti tuleb sellest, et ma ei looksel hakkanud. Sita maitse ei suu. Mitu kalorit ma siit siis umbes sain? Ütleme, et see oli 100, ma võtsin 4 longsu. Ma jõin umbes 0,1 joogist ära. 10 kalorit siis jo. 10 kalorit sain oma hommikukohvist. Amazing. So filling. On kerge outfiti vahetus olnud. Kell on nüüd 10.50. Eks siis tegelikult väga palju aega ei ole möödas. Käisin püsin hambad ära, panin cozy riided selga, sest mu korter on millegipärast mega külm, kuigi mul on kõik parandusojendused sees. Ja radikad peaksid ka töötama juba. No, ei tööta tegelikult. Aga nüüd on kõht tühi küll. Ja ma arvan, ma ei taha ka pudru isu. No samas ma söön kogu aeg pudru. Ma võtsin teha avocado toasti. Aga now I want porridge. Ma teen pudru. Nii, mul on, kui te kalori countite, ehk siis kui te loete oma kaloreid, siis soovitan osta siuke tore siin nagu köögikaal, sest ma mõõdan kõike, mis ma söön. Nii. 100 grammis on 364. Tavaliselt ma söön 50 grammi. Öko, täistera, kiir, kaera, helbed. Ja see, kui ma seda filmida ei saa, ma proovisin. Siin on täpselt 50 grammi putru, see läheb potti, kus kaera piimaga. Teen pehmeks, mulle meeldib, kui mu putru on veids nagu siuke limane. Nii et, võid seal olla. Nii, ma puder on kausis nüüd. Ma avastasin, et mul ei ole vedelat mett. Seega ma pean kuidagi meekärjest selle meekätte saama. Panen mett oma pudru peale, siis ma panen peanut butterit, aga see peab crunchy olema. Sest mulle meeldib the crunchy feel. Ma panen umbes nii palju, mis on kohe mõdama. Mett läks teelus ikka täis. Peanut butterit läks 20 grammi. Ja siis ma panen banaani. Aga bon appetit to me. Pudru keetmise ajal ma panin see veid soola. Nii et magusust annab siis mesi ja banaan. Mesi ja banaan. Taste test time. Ma täna ei tulnud pudru nii hea välja kui muidu. Ma ei tea miks. It tastes amazing though. Ma olen sõltuvusest peanut butterist nagu. Seal on küll palju kaloreid, aga see annab igale asjale. Mega maitse. Ma ükspäev vaatsin Victoria Villingu mingisugust vlogi. Oli ka vist what I eat in a day. Ja ta hommikuks tegi siukseid banaani pannkooke. Ja ma tegin neid ükspäev. Ja ma pain peanut butterit peale. Kõige paremad pannkoogid kui nagu tavalist pannkoogid. Kõht on nii täis. Olge see oli mega hea.
Mõtlesin siia vahele lihtsalt mainida, et esiteks, see on põhjusega seal, me ei pese pesu suures toas, aga kuna täna on laupäev ja mulle tundub isiklikult, et kui sa pead dieeti, siis kui sa annad endale mõne päeva, kus sul on nagu, noh, ütleme nii, et lõdvemad reeglid, kui nad muidu oleks. Ühesõnaga täna siis me lähme külla, seal on kindlasti snäkid, alkohol on ja, et ma tõstan oma lubatud koguse 1750 peale. Ehk siis ma saan ligi kaudu sõike 200-150 kalorit rohkem täna süüa või juua või ükskõik mida. Aga sa pead andma endale vahest sõikse päeva, kus sa, sa ei saa iga päev olla nii strikt sellega, mis sa sööd. Siia maale ma olen väga hästi hakkama saanud. Jääb sinna mingi 1400-1600 vahele. Teeme täna 1750. Jah, ilus ilm. Ma ei taha sellele mõelda rohkem. 1750. Aga ma üritan ikkagi, noh, päeval ma ikkagi söön nagu normaalselt. Ma juba tean, mis ma lõunaks söön, kõik süksted. Et ma lihtsalt tean, et kaloreid tuleb snäkkimisest megalt, mida sa võibolla isegi ei oska lugeda ja kuna ma kaalusin naisa kaasa võtta, siis ma pean nagu suht eyeballima ja samuti viinas on kaloreid, et kuigi ma olen mullivee ja laimiga, sellegi poolest. Nii et ma ei viitsi ennast piitsutada täna nii hullult 1750. Osso, kui ma dieeti pean. Et mis minu jaoks on mega uber tähtis, on mega palju vett juua. Ja ma olen selle jaoks ostnud süksed nunnud tassid, klaasid. Millegi pärast, kui on klaas, mis mulle meeldib, siis ma ka joon sealt rohkem ja eriti kõrrega. Ja ma olen täna juba ühe sellise ära joonud, see on 0,5 liitrit. Et teeme sellele ka lõpu peale siis. Boom! Pool liitrit vett veel läks. Tead, siin oli vähem. Mis ma veel ei öelnud? Peale hommikusööki mul tuli nagu, tahtsin midagi soolast. Ma võtsin ühe hapukurgi, mille see oli 8 kaloreid. Siis ma näitsin teile, kuidas ma oma kaloreid jälgin. Ma kastun sellest appi nagu Lifesum. Ei ole promotud, ma lihtsalt mainin. Ja see kurgikene 8 kalorit läheb sinna snackide alla keera. Et seal on breakfast, lunch, dinner, snacks. Ja siis ma pean ära märkima, palju ma päevas söön puuvilju, palju juurvilju, palju ma vett joon, palju ma nädalas, kas see nemlika, palju ma nädalas kala söön. Kärbes. Nii, kätte on jõudnud aeg, kus kell on mingi 3 midagi. Peaksin süüa tegema, sellepärast, et mis on reegel number 1, kui sa kavatsed juua. Kõht peab täis olema enne alkoholitarbimist. Ma arvan, et ma teen kind of a feta juustusalat, kuigi see juust, mida ma kastan, on fetaki juust, see on mu fitaki sari, mu lemmik juust. Lähen nii kohutu veel ilma mängita. Nii. Selline näeb mu salat välja enne, kui ma seda segama hakkan. Ja kuna kell on nüüd 3:30, siis üks klaasikene veini mu lõunasööki kõrvale kulub ära. Ja kuna ma nii kuni lubasin endale natukene rohkem, siis pole hullu. Ja kui ma nüüd seda salatit teile näitan, mul läheb söögiisu ära selle peale. Nüüd on lugu sõike. Ma ei jaksa seda lõpun sõia. Ma on kõht mega täis. Võtan oma veini.
ja lähme meikima. Teeme õhtu meigi, teeme juuksid korda. Vaatame, kas annab midagi päästa siit. Ja. Olen meigi toas ja siin on 3 kommi sees. Ja ma hakkan neid näksima samal ajal, kui ma meiki teen. Ja the beauty of my diet is söö, mida tahad peas, et kalorid lõhki ei lähe. Nii et ma hakkan sööma. Tegelikult sellega, et ma olen siia istuma tulnud, olen ma jõudnud sellele, mis ma algust peale rääkisin, ehk siis tänase video sponsor. Ma olen nendega enne koostööd teinud ja selleks on ei keegi muu kui Lamps for Makeup. Ja nende lampid on mul praegu peal. Valgus ei ole otse näkku, aga muidu noh, nad lähevad veel eredamaks. Aga mul on 6 seti valgus korda 2, ehk siis mul on 12 lampi. Seal on misti. Okei. Ja ma näitan teile, kuidas need lampid välja näevad. Ilma peab olema. Ei. Ma näitan teile, kuidas ma ilma lampideta välja näen praeguses valguses. Olematu. Õues on pime. Nii et need lampid on mega vajalikud mul. Ja kui sa ise tunned, et sul oleks vaja meigi lauale süksid asju, siis neil on toimumas ka giveaway. Kõigest sellest rohkem ma räägin Instagramis juba. Aga jah, nad on mu trusty lampid kogu aeg kasutuses. Ja kõik, kes on siin toolis istunud peale minu ja minu poolt meigitud saanud, teavad samuti, et need lampid, no need lampid, no lihtsalt on head. Oh my god, ikka filmib. Ma ei teadnudki. Nii nagu näha, ja see aeg on veel edasi läinud. Olen lõpuks juuksed korda saanud ja meigi pähe teinud. Vaikselt on aeg tiksunud sinna kanti, et varsti mineks Silverile külla. Ja ma tegin külakostiks juukse väikse juustulaua. Pööran kohe ümber, näitan. Mekin siin kerget sidrit. Osa asja on jõudnud sinna maale, kus ma ei viitsi iga oma omsu kaloreid lugeda. Seega ma ei loe. Aga ma vahepeal olen näksinud tiramisu mandleid. Klaps küpsiseid. Ja siis paar ampsu burgerit ja veits friikaid. Nii et täna on tõesti nii-öelda pidupäev mu dieedil. Või noh, kas mu dieedil just pidupäev on, aga võtan lõdvalt, ei viitsi üle mõelda. Nii ja kohale me jõudsime ebanormaalne laud kokku pandud. Silveri käsid on ka siin. Mis mässed seal, Silver? Paari laud veel. Väga hea, kerge game night ka ja cheers. Let's go.